Bole. Hingke borok ua, omo hai khe khlaimani, omo khe buphuru khlainsa. Khwna soni tanai kha. Abo no. Khwna khwna sra hom sra hingke tanai hap hom hom hap jingo. Hom sra hap hap. Hello guys, tao phung bo dibor yang thangkha, dibor phung dahnai, dibor dahnai wng thangkha ta. Tang khe 11ta ni bara kisa baji kha. Ge, no bahai tongbai kha khlai, jotono kaham tongmani hanai. Ge tini hingke samung kwrwi, samung khlai tongo ang. Samung kwrwi, samung da khlai tongo. Tang hingke, tongmang tongmang thangsa muitu mankha, ani bwsani agi phuruni, tamo hingke mo birthday o decoration khlaimani, decorate khlaimani manwi hingke ba omorok hani kwchwngo kwlai tongo hingka hingke ba omono kisa ani nogo sajugan hinwi. Hingke kaisa jaga to sajok paikha already. Abo nokno phunukgana, omo to sajokya kho, sajokha hinkhe waisa sajokbai kho bai nokno phunukgana. Tabuk kaisa sajokmani abono phunukgrana. Satung chakjago. Ko. Omo hingke ri hingke, omo hingke Kalabari ni se. Kalabari ni ri. Hingke ba abo, bai ni bwsani Kalabari ni. Abo gari driver kwlang thang hingke ba tei tamo khlai sinai. Abono bo sajagwi rikha ta ang bo. Hingke bahai hingke sabaidi comment khlai akai tabuk phunukmani omono sagra di. Tai hingke oino bad baki khlaibai nokno phunukgano borok borok khlainai. Kisa kisa phunukgano. Hingke khlaibai ako bai. Waisa bai norokno thaske photo bujagwi phunukgano. Hingke naitongdi ani dining no kisa change khlairkha. Tangkha ang sedi ba o khat kisa yang tukha hinwi. E khat tongmani bagwi dining abo hai khe agi hingke hai khe kolok khe tonmani osubida wngo ayang thanani. Hingke ba aboni bagwi tokhe hai khe rikha ta hai khe. Hingke tini vlog bo naitongdi samung kwrwi samungni vlog. Hingke o jaga kisa decorate khlai rwkha, omorok bo ulo thaske phunukgano do, tabuk phunukliya to. Hingke tabuk ang mission suru khlaigana, ani khlaimanani omono bo jaga bo jaga khlai phunukgana. Hingke guys, ani photoshoot khlainani bagwi, je decorate khlainani khlaibaikha. Hingke tabuk nangno phunuknani pala simi bahai wngjakbaikha. Comment khlai sanani ta pokbaidi. Hingke kaisa kaisa khe phunukgana. Hingke naitongdi. First hingke ang je first khlaimani abono phunuksina. Iko. O first khlaimani ang. Second hingke iko mo. O jaga ulo teibo plain wng mano. Je omo hai colour aswk tongo, omo hai simi khlai rwkha. O jaga oino add wngnai. Omo tabuk sai tonkha nokno. Hwnkhe ani suitcase kona o ang omo hai khe sajagwi rwkha, tang hwnkhe ani suitcase kisa aro disturb wng tongkha. Rong rok kagwi hinkhe sijakya wngnani bagwi hai khe sajagwi rwkha tang bo. Bahai wngkha sabai jom bo. Hwnkhe guys, oro kaisa ikko. Bahai wngkha sabaina ta pokdi. Hwnkhe o jaga hwnkhe ikko mohai. Mo last paithak. Bye bye. Hwnkhe norok bahai wngjak bai kha ani decorate khlaimani photoshoot ni bagwi. Mane ang photo rok bujaknani kaisa kuisu thumbnail rogo rwnani omo haini bagwi ang bo sajagwi rwkha ta, omo haini se kwlai tongo rang magwnang paimani waisa se bebohar khlaijago ta Kalabari o, hwnkhe birthday ni dino aswkno. Hwnkhe ba bono tisai tonma sai ang omo hai khe khlaiya hwnwi uansugwi khlaikha. Hwnkhe haino ani chikon sa tinini samung kwrwi samung vlog bahai wngjak bai kha sabaidi kisa comment khlai. Hwnkhe jotono kaham kwrwng khe tongbaidi, next vlog o teisa malaiba na. Hwnkhe jotono tata bye bye.